Pemirsa, kita memasuki habar nang penambaian. Musibah kebakaran nang terjadi di Gang Nangka RT 15 Jalan Pekapuran B Laut, Kelurahan Pekapuran Laut, Banjarmasin Tengah, pada kemarian Jumat 24 Mei 2024 sekitar pukul 16 WITA. Dari hasil laporan RT, ada lima buah rumah warga nang terdiri dari 26 jiwa wan sebuah sekolahan PAUD nang terdampak kebakaran. Musibah kebakaran menghanguskan lima buah rumah wan sabuah sekolah PAUD Babur Rahma di Gang Nangka RT 15 Jalan Pekapuran B Laut, Kelurahan Pekapuran Laut, Banjarmasin Tengah, terjadi pada kamarian Jumat 24 Mei 2024 sekitar pukul 16 WITA. Lurah Pekapuran Laut, Banjarmasin Tengah, Dodi Surya Kusuma, wayah takuni Prima TV di sela-sela memantau lokasi kejadian, baisukan Sabtu 25 Mei 2024 memadahakan, dari hasil laporan RT, ada lima buah rumah warga nang terdiri dari 26 jiwa wan sebuah sekolahan PAUD nang terdampak kebakaran. Empat buah rumah di antaranya mengalami rusak berat, sabuah rumah rusak ringan, wan sabuah sekolah rusak ringan karena hanya terbakar di bagian jendelanya. Peristiwa musibah kebakaran ini, ujar Dodi Surya Kusuma, sudah dilaporkan kepada dinas terkait untuk minta ditindaklanjuti. Dodi Surya Kusuma berharap adanya bantuan dari pemerintah maupun donatur untuk meringankan puluhan jiwa nang kehilangan tempat tinggal serta barang-barang berharga. Sedikit menjelaskan kemarin kejadian setelah asar, setelah sholat asar, Bu, setelah sholat asar. Sumbernya dari atas nama Pak Bayu Fauzia. Bayu Fauzia. Jadi kalau yang terkena terdampak tuh ada lima buah rumah, satu sekolahan. Nah, ada sekitar empat buah rusak berat, satu buah rumah rusak ringan, sama sekolahan satu TK rusak ringan. Untuk total keseluruhannya sekitar 25 atau 24. 24. 25 ya, sekitar 25 jiwa. Jadi ini sudah teratasi tadi, kemarin sore juga udah ada maksudnya. Kami di sini mendata lagi, verifikasi data ulang bahwa ada yang belum ada lengkap, tapi insya Allah ini sudah lengkap, sudah kami laporkan juga ke dinas terkait, sudah ada tindak lanjutnya ke depan. Ketua RT 15 Gang Nangka, Pekapuran Laut, Banjarmasin Tengah, Raihana, memadahakan dugaan kobaran api berasal dari rumah nomor 34 nang pemiliknya sedang kadada di rumah. Kobaran api pun, ujar Raihana, langsung membesar wan merembet ke rumah-rumah warga nang berada di Gang Penghulu RT 13 hingga membakar dua buah rumah. Menurut Raihana, kobaran api cukup sulit dipadamkan, bahkan bubuhan relawan pemadam kebakaran pun berusaha menguasai kobaran api supaya kada merambat ke rumah-rumah lainnya. Pas api ini kemungkinan pas pulang jadi api ini orang rumah itu kadadaan orangnya, jadi api itu kada ketahuan membesar, orang sunyi. Posisi pian pas waktu itu, Bu, kan warga abut nih, pian posisi waktu itu di mana, Bu? Pas sholat asar di rumah. Oh, di rumah lah. Nggih, pas sudah anu, pas pian melihat, mungkin pas keluar langsung sudah membesar. Besar. Api sudah membesar. Nggih. Kalau di sini, selain di RT 15 lah, ada kah RT sebelah yang kena jua, Bu, mungkin? Ada RT 13, soalnya dapur rumah itu badempetan gitu kan. Inggih. Dari sini kan tiga buah rumah yang berat, kena sekolahan, kena imbasnya juga ada. Oh, ada sekolah apa, Bu? Sekolah TK. TK. Babur Rahma. Ya, mudahan bantuan cepat datang dan warga bisa membantu bergotong royong. Oke. Ada sebuah itu kendaraan kah, Bu? Kada kena jua kah, Bu? Ada. Oh, milik warga. Tinggal di rumah. Oh. Kunci dulu, jadi buhan warga kada kawa mengeluarkan. Raihana berharap adanya bantuan dari pemerintah maupun donatur, terutama bantuan pakaian serta sembako gasan memenuhi kebutuhan sehari-hari.